700 ley 5 ayın süresindä verilecek fukaarä aylelerä kasım ayından 2022-ci yıldan 2023-cü yılın mart ayınadan. Finans yardımını 7000 ayledän zeedä kabledeceklär. Onnarın arasından 3300 aylä Gagauziyadan sayıya koyuldu. Destek yardım edecek energiya krizisindän çıkmaa. Kıran ayın 21-indän parayı var nicä poçtada kabletsinnär. Te o insannar, kim düştü bu proektä, bizim uzmannar telefon açaceklar, söleyeceklär, nezaman para kabletmää. İlk kerä aylelär 1400 ley kasım hem kıran iki ay için kabledeceklär. С ними связываются наши ассистенты и сообщают им о том, что они прошли, и дальше процесс получения непосредственно денежных средств. На сегодняшний день они получат за два месяца сразу, то есть за ноябрь, декабрь месяц, то есть в размере 1400 леев. Te onnar, kim düştü bu proektä, dört kategoriyaya görä ayırıldılar: aylä kişilerin sayısına görä, ay kazancına görä, ne kadar yaşlı insan var hem engelli insannar. So this project is a part of, like, it's the energy crisis project. It's Energiya krizisin peydalanmasınnan lääzım oldu bu proekti geliştirmää. Evropa Birlii yardım eder. İlk ödemeklär oldu mart hem aprel aylarında. Bu proekt dooruduldu suuk zamanda yardım etmää insannara. We supported at the beginning 40,000 household with one-off financial support to cover their winterization need. Proektin bütün büceti 20 milion ley. Marina Topal, Elena Radkogla, Födor Çakusta, Aleksey Gerçu, GRT Haberlär.